Hnub no ces kuv tus txiv tsev wb tuaj txiav taws thiab tuaj saib nyuj na. Wb tuaj txiav taws wb tuaj saib nyuj tab tom tuaj, wb tuaj txiav cov taws no na, sab qab saib. Hnub no mas kaj zoo tiag tiag li na. Cov nej tus txiv tsev mus txiav puag nram no ces tus me wb tuaj thiab, ces wb yuav pais kwv puag nram no los. Qab saib na, ntawm no yog ntawm teb, yog zoov ntawm niag xeeb na, ntawm niag xeeb. Nag muab luaj teb, cov teb tim no nchais tuam cov. Li no lawv khawb kiag txoj kev ntawm niag xeeb ntawm yog zoov nraum kwj ha nraud tuaj no puag tim Huav Las, cov phooj ywg. Tsom nej saib os niam hlob, lawv khawb kiag txoj kev loj no tuaj na. Tooj Nchai lawv Tshaj Meej lawm na, lawv muab Tooj Nchai hu Tshaj Meej no ne. Lawv khawb tuaj mus rau puag nraum Huav Las puag nraum uas kwj ha Huav Las, lawv yuav tuaj pais ntaus yawg Vam Yeeb cov liaj puag nraum Hmoob Qhov Thib, teb Huav Las puag nraum ub nraum no lawv khawb kiag puag tom laj kab tuaj rau ntawm niag xeeb no. No pais puag tim no ntxeev hlo puag sab nraum Huav Las. Lub caij no mas paj txiv thooj ywg tawg nrab paug, neeg tuaj them teb ua pawg lug li no. Tsom nej saib na, Hmoob tab tom them teb. Ntsia koj ntsia kav liam. Tim no yog Tooj Ntxawg lawm, tuaj them teb qib, luaj teb cog qib na. Paj txiv thooj ywg tawg nrab paug zoo li nej pom no. Tsom rau nej saib os phooj ywg. Nram no nram kwj ha no ces yog tim niag xeeb tim no nqis los rau lub kwj ha nram no nram rwg yog rwg lau lawm cov teb. Ces lawv xyoo no lawv twb muab khawb liaj li no lawm thiab os. Tsom rau nej saib os niam hlob. Tsom rau nej saib, peb yuav mus txiav taws nram no. Me ntsis mam li thaij rau nej saib dua na. Tom kwv taws, kuv tus txiv tsev tuaj kwv taws. Wb ces wb niam tub ces tuaj thaij nws. Wb tsis ntxiv os. Wb tuaj thaij nws kwv taws xwb. Peb tuaj kwv taws thiab, peb tuaj saib nyuj thiab. Me ntxhais, twb koj me dej lub vaj rau. Tuaj khaws ib pawg ib pawg no tag kis mas coj me nyuam yaus tuaj nrog kwv thiab. Mam tuaj kwv rau tag kis lawm. Hnub no ces lam tuaj khaws ua ib pawg ib pawg xwb. Txhob dai dai koj me me mos. Kwv taws coj los tso ib pawg ib pawg no ces tag kis ces mam li coj me nyuam yaus tuaj kwv rau puag tom kev. Tab tom kwv taws mus sau taws qhov txhia qhov chaw los ua ib pawg na. Ces tag kis mam kwv rau puag tom kev. Tuaj kwv hauv lawv cov qub teb xwb, thiaj li tsis laj laj mus sau laj laj mus txiav. Tus txiv tsev nquag kawg li na. Nquag, peb cov niam tub ces peb saib nws ua. Peb saib nws ua os, nws hlub hlub peb kawg li os. Ceeb laj nrhiav tau ib tug txiv tsev nquag li no na. Sim neej no no tsim nyog tiag tiag li. Yus laus ib tiam neeg xwb, tau ib tug txiv hlub hlub yus thiab nquag li no ces txawm tias txom nyem thiab tsis muaj dab tsi los kav liam li tiag. Lam ua ib siab ntsaub nws thiab hlub nws thiab os, vim tias nws hlub hlub yus. Noj qab noj tsuag los ob leeg noj. Nws hlub yus kawg nkaus li, yus muaj me nyuam thiab ces yus zov yus tej me nyuam xwb, cia nws ua, cia nws mus khwv los rau peb noj xwb. Thiab ceeb laj nrhiav tau ib tug txiv tsev siab zoo thiab hlub hlub yus li no. Ua tsaug ntau rau yus txoj hmoo thiab na, ua tau ib tug neeg hlub yus, tsis cem yus thiab. Txawm tias tsis muaj ib pob nyiaj los ua tsaug rau nws txoj kev hlub na, nws hlub hlub yus. Yus ces zov me nyuam ntau xwb ho nws yog tus uas txob txhawj hauv lub neej, muaj ntau tsav ntau yam los nws yog tus thev khe tag nrho na. Yus muaj me nyuam thiab ces yus zov yus tej me nyuam xwb. Sau laib ob peb pawg taws, ib pawg no ib pawg nram no, ib pawg puag nram ub no lawm. No tuaj saib nyuj thiab tuaj ntsag lawv ob peb yav taws no na. Saib os, ib pawg taws no kuv tus txiv tsev mus kwv puag nram ub no los, ib pawg nyob tom no thiab. Ntuj yuav los nag ces peb yuav mus tsev na, peb yuav mus tsev. Tag kis rau peb mam li rov qab coj nej tuaj nrog peb kwv taws ua ke. Txhab tas zog kwv puag nram ub no los. Tseem tshuav taws ntau pawg lug zoo ib yam nej pom no. Ces tag kis kom ntuj ka peb mam rov qab tuaj kwv. Hnub no ntuj tsaus tsaus zoo nkaus ntuj yuav los nag sub thiab. Kuv tseem coj kuv tus me ntxhais tuaj thiab ces wb twb pab tsis tau nws phob, wb tuaj nyob thaij nws phob. Yog me mos, puas yog? Koj tuaj tab kaum puas yog? Koj tseem rau ib txhais khau luam luam quav puas yog? Es koj mus tsis tau qhov twg li puas yog? Es koj ntswg los tsis khoom so li ho muab tsho hle tas li thiab puas yog? Yog ntawd ces mus tsev tag kis mam tuaj dua na. Npai rau.